Julian Tuwim. Spóźniony słowik. Płacze pani Słowikowa w gniazdku na akacji, bo pan Słowik przed 9 miał być na kolacji. Tak się godzin wyznaczonych pilnie zawsze trzyma, a już jest po 11 i Słowika nie ma. Wszystko stygnie. Zupka z muszek na wieczornej rosie, 6 komarów nadziewanych w konwaliowym sosie, motyl z rożna przyprawiony gęstym cieniem z lasku, a na deser tort z wietrzyka w księżycowym blasku. Może mu się co zdarzyło? Może go napadli? Szare piórka oskubali, srebrny głosik skradli? To przez zazdrość. To skowronek z bandą skowroniątek. Piórka? Głupstwo, bo odrosną, ale głos? Majątek. Nagle zjawia się pan Słowik, poświstuje, skacze. Gdzieś ty latał? Gdzieś ty fruwał? Przecież ja tu płaczę. A pan Słowik słodko ćwierka. Wybacz, moje złotko, ale wieczór taki piękny, że szedłem piechotą.